ngaphesheya kwengcazo. Ngizokwenza umbongo othi inzwakazi. Litshe lamaXhosa ukuhamba kukubona ndingahambanga kuyaphi. Ngintyatyambe izinze kwiingcaba zentlabathi. Ngoba uhleli ihlahlane lemaqhakakhazikhazi lithi ndike. Ngokugqama laqange kwathi mandiqwalasele. Ngokucwenga kwangandincamla ndinganqanathela. Ngokuhlumana ihlathi lithi nditheze. Ngombani ukugqama kuvumbulula nawosebuthongweni okwelanga ngentsasa ucanga indongo. Machungechunge sihobe zincaline ngcaphephe khane ndingcazela ngobuciko ndicondo bethuwo. Mbe ndikuze ndichela ukunyathela ndiqhombise lo mcinjana ndinxakhanxakha ndincinde kwechibi lincinde incasi incwane. Ngosiba ndixhaxhathe kulo mcimbi ndicukaca ndichube nenkcazelo ngezizaci nam ndiqamnca ndichukunyiswa zezingcinga. Zithatha zindike kanye kolu suku. Suku ngeliso lakukwaqela ubuhle bendalo. Inzwakazi nomkhitha olo ncumo lombathiswa ngezinqonqo ngamanzi omthombo ngentsasa ehloko kucwenga. Suku intliziyo yabetha ngesiphezulu isantya umzimba wangcangcazela kwa ahloba igazi emithanjeni ngokungibika imincili nochulumanco imihlali nemivuyo kanti icilile noloyiko ewe lwangongozo fana. Amathembe ethomalala iintandabuzo iphokoko iingcinga zithontelana sithi siqondana sinina ndakuthi ndiqoqoze ngaso ndithi ngcango zone zentliziyo vuleke sisicelo sifumane uzinza. Ngisekuso sizikithi sengcinga neengcingane ngemnikiswane yabafo bakaqanda suke ndazibona ndilekeka. Ngenjongo ezigqibeleleyo iqhingile engahlelekanga kuyaphi suke ndazibona ndigaleleka. Ukuva isandi sokubetha kolwimi lwenzwakazi luncutho lucela ukundiliseka. Intetho ngumzisi icela uqoqosheka. Nzwakazi yintoni na kodwa ngomfaneleko ondeyelisela ngesithozela undinqwelisela kulo mfula wothando ongekhombi umhlanguli. Ndicela undolele isandla sibuyele enxaneni ngeqhina lothando siphindele ezulwini sitadele esizikithini enzonzobilini isizibe ubunzulu singasibuzanga nakudondolo ngeqhina soyisamaza amanzi intlanzi kwanohlele ungabikho naye into indalo yakuthi liqhawule kungezizo iinkwenkwezi. Nzwakazi yasemathilini ndithandile. Okay. To the next performer. Duduzi.